koaros kin wehwehki. Say, would you hold me tight in my coconut boat? Whoa, whoa, whoa. Get on board, let's sail away to Pohnpei, where the skies are blue and dreams come true in Pohnpei. Get on board, let's sail on down in a coconut. Just you and me, rocking and a rolling to the soft ass rock. If I live on a rainy day, would you come? Yes. Or even on a dark, cold night, would you come? Yes. My pretty baby, if you're very sick, would you come? Yes. Oh, would you hold me tight in sohte pwe I wia mwomwohd. Pein Koht, I ahpw medemedewe, I ahpw mwomwohd. One step, two step, to partner, to put it in a dance floor. One step, two step, to partner, to put it in a dance floor. One step, two step, to partner, to put it in a dance floor. Sohte men rasehng. solahr me pahn pid sewese ie. Oh ni ei kin mihmi Alabama, I kin sangasanga. Pwe solahr kin poakepahi. Oh solahr me pahn pid sewese ie. Oh sir kohwei mwoalen pak, menlau, menlau sewese ie. Oh, weri en soumwaukihla, soumwaukihla weremwen. Oh sir kohwei mwoalen pak, menlau, menlau sewese ie. Oh, weri en soumwaukihla, soumwaukihla weremwen. koasoiala. Tepin atail tuhpene, e ndaiong ie ngehi kelehpw, ahpw nan peki pitipiti. Oh eri mwahu, oh iei oh pilipil emen. Oh sket pilada, koasoiala. Tapio me soanamwahu, ihte koaros me re niki lipwo. Me kitail inoukipene. Oh eri mwahu, oh iei oh pilipil emen. Oh sket pilada, akidiela. Tapio me soanamwahu, ihte koaros me re niki lipwo. Me kitail inoukipene. Oh eri mwahu, oh iei oh pilipil emen. Oh sket pilada, koasoiala. Tepin rahn kitail tuhpene. Kiht me kei ndaiong ie. Me ngehi tekelek nan oh moure. Kitiekidi ngehi sengiseng. Mwirimwirihdo sang ahi diarada. Ia mwomwen omw lamalam? Sohte mehlel nan limpoakwe. Katiawekihla mohngiong. Mwirimwirihdo sang ahi diarada. Ia mwomwen omw lamalam? Sohte mehlel nan limpoakwe. Katiawekihla mohngiong. I kelepwkihdi sengiseng. Sohte leme ke pahn keseiala. I kelepwkihdi peki rehmw. Pwurodo, pwurodo. solahr mehkot me I wia. Weri et solahr iang ih, pwehki ei lohsang oh ei lohsangehr weremwehr. Solahr mehkot me I wia. Weri et solahr iang ih, pwehki ei lohsang oh ei lohsangehr weremwehr. Oh, kihmeto me e wia soumwahu. Kawehwehiong oh me tiwolahr, weremwehr en kak nsenamwahu, pwe I en dehr tiwongi. Oh, kihmeto me e wia soumwahu. Kawehwehiong oh me tiwolahr, weri et en kak nsenamwahu, pwe I en dehr tiwongi. Oh, kihmeto me e wia soumwahu. Kawehwehiong oh me tiwolahr, weri et en kak nsenamwahu, pwe I en dehr tiwongi. It is time for you to leave me. I know it hurts me every time. Though I know you will return to me, baby. Hate to leave you alone tonight. It is time for you to leave again. I know it hurts me every time. Though I know you will return to me, baby. Hate to leave you alone tonight. How do you sleep after I'm gone? Baby, I need you now. try to go to sleep without you. Ooh, you're all I need by my side. Every day, late and sleepless night. I think you very pretty smile, my friend. I know it helps me every time. Helps me look to the brighter day when you are right by my side. I think you very pretty smile, my friend. I know it helps me every time. Helps me look to the brighter day when you are right by my side. How do you sleep after I'm gone? Baby, I need you now. Late night in bed, I try to go to sleep here without you. Oh, you're all I need by my side. Every day, late and sleepless night. Sengiseng ong palin ni weriet, pwehki ni omw mweselsang weriet, iti wolar, titikilahr weremen, omila pwurodo, pwurodohng weriet. Kanoni, this love never die. You mean so much to me when you say I love you. Now I just can't go on without your love. Cherish your love. It's my life dedication. Oh, baby, I love you so. You're my life, you're my inspiration. I find a way with you satisfied. I dedicate myself to you. Solahr peren, solahr nsenamwahu, soumwahu-kila, kilaleiki werihmwe, sewese ie, nan apwal wet, pamila pwurodo, pwurodohng werie. Anoni, this love never die. You mean so much to me when you say I love you. Now I just can't go on without your love. Cherish your love. It's my life dedication. Oh, baby, I love you so. You're my life, you're my inspiration. I find a way, give you satisfied. I dedicate myself to you. Oh, baby, I love you so. You're my life, you're my inspiration. I find a way, give you satisfied. I dedicate myself to you. I mwemweitwei nan Sises, Ahnteio. I kilang ewe, ngehi anahne kilang uhkada. Komw wie pirikir nan dance floor en, me lel uhdahn me matere, uhdahn I paki pahlen waramwe. I mwemweitwei nan Sises, Ahnteio. I kilang ewe, ngehi anahne kilang uhkada. Komw wie pirikir nan dance floor en, me lel uhdahn me matere, uhdahn I paki pahlen waramwe. Oh my darling, oh my darling, oh my sweet Seraphim. Pwe I men ndawei me I kin mwahuki nohn, oh I men koasoiwei. Ahpw ni mehlel, loaliki nohn kada, oh me lao I wolepa, oh me lao pwurodo. Oh my darling, oh my darling, oh my sweet Seraphim. Pwe I men ndawei me I kin mwahuki nohn, oh I men koasoiwei. Ahpw ni mehlel, oh menlau pwurodo. Nin songosong ien koasoiong oh, pwe ken kak rong oh kamehlele ie, oh me kahrehiong ie. Mehn kapw koaros. Nin songosong ien koasoiong oh, pwe ken kak rong oh kamehlele ie, oh me kahrehiong ie. Mehn kapw koaros. Nin songosong ien koasoiong oh, pwe ken kak rong oh kamehlele ie, oh me kahrehiong ie. Mehn kapw koaros. I kin wie wonohn, sang nin katamado. Ong ilehdo pasai, wia tiwala. I kin wie wonohn, sang nin katamado. Ong ilehdo pasai, wia tiwala. I koluhla te sohte kin rong uhk. Ia pwuhsese me wia soumwahu mwo. Pwe I pahn kin mihmi rehmw. ansou koaros, oh apwalih werewe. I koluhlahte sohte kiroku. Ia pwuhs me wia sohte pwo. Pwe I pahn kihdi rehmw ansou koaros, oh apwalih werewe. Lel mese, ahpw kidikidi. Oh solahr me I wia, I koluhla pwandala. Lel mese, ahpw kidikidi. Oh solahr me I wia, I koluhla pwandala. I koluhlahte sohte kiroku. Ia pwuhs me wia sohte pwo. Pwe I pahn kihdi rehmw ansou koaros, oh apwalih werewe. I koluhlahte sohte kiroku. Ia pwuhs me wia sohte pwo. Pwe I pahn kihdi rehmw ansou koaros, oh apwalih werewe. Ni sohrala meleilei, ni ei kin kelekele, I kin isengiseng nan deweio. Solahr rong ile, solahr kilang pahlo, sang at loaloidkele me mihmi reh. Ni sohrala meleilei, kelehpw. Keidi ni sekise nan deweio. Aia pid kasikasi. Pwurodohn weremwe. Ni ei solahr kak ong ei loalehki weremwe. A sohte apwal uwe, ngehi kohwahki ie. Eri ni mour kan lokolokki. Koasoandi apwal uwe, me I kohwahki ie. Eri ni mour kan lokolokki. Isengiseng loaleki, wereiet pwunodiki, mwehsel sohte me ke wia ie. I solahr rong inou, solahr kilang loale, sang at loalei kelehpw me mihmi loale. Koasoandi apwal uwe, me I kohwahki ie. Eri ni mour kan lokolokki. Ei mwohn limpoak, I kin men ken wehwehki sounpar waluh kitail sawasawas kipana. Oh loale imwsang, I kin inenen kapingki uwen reirei nan suki Kihte sawaskihpene. Nsenamwahu, oh kansensuwed kita wehwehki. Me soahng pwukat kin pwarada oh sohrala. Ansou apwal, ansou mengei komw mahkohng ie. Ansou peren nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan pwehki kanengamah me ke kin ahneki. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Ata inou, inou me kita wiahier oh kita inoukipene me kita en wialahr. Oh ma iei mie, ahi koasoio ahi wiewia. Kansensuwed ieu pak mahkohng ie. Oh ata inou, inou me kita wiahier oh kita inoukipene me kita en wialahr. Oh ma iei mie, ahi koasoio ahi wiewia. Kansensuwed ieu pak mahkohng ie. Ansou apwal, ansou mengei komw mahkohng ie. Ansou peren nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan pwehki kanengamah me ke kin ahneki. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Ansou apwal, ansou mengei komw mahkohng ie. Ansou peren nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan pwehki kanengamah me ke kin ahneki. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Ansou apwal, ansou mengei komw mahkohng ie. Ansou peren nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan pwehki kanengamah me ke kin ahneki. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Elehdo rahn wet. Sohte kilkila. Soangen mwamweli poke. Sang ni ei pwulopwul. Elehdo rahn wet. Sohte kilkila. Soangen mwamweli poke. Sohte mehkot me pahn kak kauwehla inou me I koasoanehdi rahn wet. I pahn kihong uhk, I pahn kihong uhk ei limpoak pwehki ia komourki. I kasalepen ei me limpoak ong uhk, oh I pahn mweidohng uhk ei mour. Sang ni ei tikitik, elehdo rahn wet. Komw ei pilada pwe kitail wiahla ehu. Sang ni ei tikitik, elehdo rahn wet. Komw ei pilada pwe kitail wiahla ehu. Sohte mehkot me pahn kak kauwehla inou me I koasoanehdi rahn wet. Tepin ei lelewei me kansenamwahu, ke kin wisik mengehdo rehi, nan poweio, pwaleiehdi oh sikidiepene. Ke kin menehdi tumeiei, oh pil kisiong ie. Ia pwihkin pirida. Oh pil limpoakohng. Oh pil limpoakohng. Waitress me lao service kihdo, pahpwado en apwal wehin Litop, kitapiong nan piripir. Waitress me lao service kihdo, pahpwado en apwal wehin Litop, kitapiong nan piripir. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwei. Ke pirapak pil welikok, ke sohpeido. Ke itik nan pwonomen, sokolien weie. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwei. Ke pirapak pil welikok, ke sohpeido. Ke kapir nan pwopwomen, sokolen weie. Kaperen en mwehi wet, kahlek advice, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Kaperen en mwehi wet, kahlek advice, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwei. Ke pirapak pil welikok, ke sohpeido. Ke itik nan pwonomen, sokolien weie. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwei. Ke pirapak pil welikok, ke sohpeido. Ke kapir nan pwopwomen, sokolen weie. Waitress me lao service kihdo, pahpwado en apwal wehin Litop, kitapiong Come everybody, we are gonna rub it on styling all night long. Come, come. Each and every one of you. We are very, very happy just to see you all tonight. But we're very, very sorry. We have not much to offer you. Yes, it was a while that we're all together. Oh, we are proud, we are proud to let you know that we come from the beautiful little islands, many tiny islands of two, where you can drink the coconut on the beach, try local food under the moonlight, and chat with friends. Enjoy the sunrise, the sunset, listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. Oh, we are proud, we are proud to let you know, that we come from the beautiful little islands, children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. We are proud, we are proud to let you know, that we come from the beautiful little island, the many tiny islands of two, where you can drink the coconuts on the beach, try local food under the moonlight, and chat with friends. Enjoy the sunrise, the sunset, and listening to the children singing out loud. And enjoy the sailing of our canoes under the stars. Oh, enjoy the sailing of our canoes under the stars. Come, baby, come, come walk with me. We are go walking under the moonlight. Me wanna hold you tight, love you right. Me wanna love you till the morning comes. There's so much love from my heart. We are go show you the red true clothing. Drink tonight, feel alright. Rub it up, styling all night. Do the rub it up styling under the coconut tree. We are go red tube styling under the coconut tree. Come go with me, we go cruise tonight. All night long till morning light. Down in the islands, the beautiful islands of Micronesia. You make me wanna lose control tonight. Your hips and your lips are driving me wild. I can't fight this feeling no more. I've got to know if you really, truly love me. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Met iei elengen Pohnpei ki. It's all this pain in my heart. You make me wanna lose control tonight. Your hips and your lips are driving me wild. I can't fight this feeling no more. I've got to know if you really, truly love me. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain in my heart. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, baby, please release me from this pain in my heart. 'Cause all I feel is all this pain. And all I need is all your love. Oh, my baby, please release me from this pain. That's right. Kaselehlie, kaselehlie, kweli poranani, pokiti nopote, oiora aliali. Kaselehlie, kaselehlie, kweli poranani, pokiti nopote, oiora aliali. Kaselehlie, kaselehlie, kweli poranani, pokiti nopote, oiora aliali. Kaselehlie, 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 everyone, Micronesian family, family, family. Welcome to Pohnpei Island. Let's have some fun under the sun. Enjoy your stay and play your game. You're welcome every day. Come and try the Pohnpei style. What we do here every night. Drink sakau and chase with beer and party every night. Kaselehlie, kaselehlie, kweli poranani, pokiti nopote, oiora aliali. Kaselehlie, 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 everyone, Micronesian family, family, family. Welcome to Pohnpei Island. Let's have some fun under the sun. Enjoy your stay and play your game. You're welcome every day. Come and try the Pohnpei style. What we do here every night. Drink sakau and chase with beer and party every night. Kaselehlie, kaselehlie, kweli poranani, pokiti nopote, oiora aliali. Kaselehlie, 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 everyone, Micronesian family, family, family. Kaselehlie, kaselehlie, kweli poranani, pokiti nopote, oiora aliali. Kaselehlie, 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 everyone, Micronesian family, family, family. Kaselehlie, kaselehlie, kweli poranani, pokiti nopote, oiora aliali. Kaselehlie, kaselehlie, kweli poranani, pokiti nopote, oiora aliali. Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset langadahngehr wehi pokon en Pohnpei sang pelenier net Pohnpei nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en Pohnpei ni epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar ah tungoal ngihl ni kilohertz 1449 oh kin kehlailki watt 5. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now resuming its transmission from Pioneer Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Menseng kaselehlie maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet kiht tohndeke Pohnpei wet, tungoalenki kaping mwuledek maing Sahm, pwehki sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Iei mwo menseng kaselehlie. Mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, ei tungoal wahu oh kaping pahn kupwuren Enihlap Samatail Koht, pwehki kupwure soulap me sansal ni esingek en mour kitail konehdier marain en menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei uh, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Iso Nahnken ko, Wamki Sapwellimahr Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei ko. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap oh lapalap akan koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh I patohwan wamki sapwellimahr tohn wehi unsek, sapwellimahr sounpapah Benjamin George, de PG en sakasakarahn Pohnpei me pahn patohwan pahkihda program en ansou kiset, oh I patohwan wiliandi board, commissioner, management, oh tohndoadoahk en V6AH koaros, oh patohwan pousehla aht tungoal rahnmwahu. Oh I patohwan luke kupwur akan oh koaros ong nan broadcast en rahnwet, menseng en Niare, July 27 en pahr en Kauno 2021 nan V6AH AM radio, 1449 kilohertz, nan erein awa 16 sang met patohla. FM radio 89.7, live feed nan Facebook oh YouTube, oh nan cable TV channel 22, nan erein awa 24. Ih iengeo ei tungoal leplep en sapwellime. Kitail pahn ketin tapihada sapwellimatail program en rahnwet, keieu loulou sang Mister Herman Sado, Director en FRO Ministries. Menseng kaselehlie maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet kiht tohndeke Pohnpei wet, tungoal en ki kaping mwuledek Maing Sahm, pwehki sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Ni duwen aht pwoson oh kamehlele me sapwellimomwi mahsen mahsanih me sapwellimomwi limpoak kin kapw menseng koaros. Menseng en rahnwet kiht tohndeke wet ahngodo Maing Samat Koht, limpoak kapw en menseng en rahnwet oh popohl Maing Samat Koht en nan marain en rahnwet. Kalahngan kihong komwi soahng koaros Maing Samat Koht. Koht manaman, I men weliandi kiht oh peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht Maing Sahm manaman en Ngenomwi Sarawi Maing Samat Koht pohn aht mour. Mehlel pohn moangomwange kan koaros Maing Sahm, de irail kan me moangomwange government Maing Sahm, mehlel national government, president, vice president Maing Samat Koht, state government Maing Samat Koht, governor, lieutenant governor, lelohng local government. I sohte manokehla Maing Samat Koht irail kan me apwahpwalih pelien tiahk oh moangomwangen mwomwohdiso kan koaros, ahpw mehlel pahpa oh nohno kan koaros Maing Sahm. I peki Maing Samat Koht Ngenomwi Sarawi en kaweid kiht nan marain en rahnwet, pwe koasoandi kan, pilipil kan Maing Samat Koht en poahsoanda pohn me mehlelo, pwung oh pwung pahrek Maing Samat Koht en idan Maing Samat Koht koasoandi kan koaros Maing Sahm. Samat Koht Lapalap, pwukoahn papah sapwellimomwi aramas me pil pahn wiewiawi nan marain en rahnwet Maing Samat Koht, mehlel nan wasahn kaiahn kan, nan wasahn pesines kan Maing Samat Koht. Tengetengen weren nansapw pohn iala kan Maing Samat Koht. Tengetengen weren nansed Maing Samat Koht. Irail kan me pil pahn doadoahk nansed, irail kan me pahn doadoahk nan mwetuwel Maing Samat Koht. Pohn nahna kan, wasa sohte lipilipil Maing Sahm, pwukoa koaros me se pahn papahkihong komwi rahnwet. Sahm, I peki Maing Sahm komwi en silehsang kiht doadoahk en imwintihti oh silehsang kiht kahpwal akan Maing Samat Koht. Pwe ni duwen aht kasamwohdo rahnwet ni popohl, a sen pil kamwurkihla nan marain en rahnwet ki popohl Maing Samat Koht. I sohte manokehla Maing Samat Koht peneinei kan Maing Samat Koht me soansued, peneinei kan me pingiping Maing Sahm. I taman mehlel Maing Samat Koht Lapalap irail kan me luhmwuhmw nan tehnpas akan nan imwowini, irail me likeilapalahr akan Maing Sahm, irail kan me tungoalenki anahn tohrohr Maing Samat Koht, seri kan me sohte apwal mwahu Maing Sahm. I peki Maing Koht, ni duwen aht pwoson oh kamehlele, me limomwi sohte mwotomwot en sair irail oh apwaliala arail anahn kan koaros Maing Sahm. Komw ketin kupwure irail Maing Samat Koht, pwe ni duwen kiht aht kasamwohdo marain wet ni popohl, a Maing Sahm, popohl wet en nehnehiong kiht koarusie Maing Sahm. Pwe kiht koaros Maing Samat Koht en kak ahneki ehu kaping Maing Samat Koht ni aht pil pahn kamwurala marain en rahnwet Maing Sahm. Koht manaman, ma mie soahng ehu me anahnepe me I sohte sair, a komwi Koht emen Maing Sahm me diren mahk oh limpoak, I peki pein Ihr en ketin apwaliala Maing Samat Koht. Kalahngan en komwi Maing Sahm, ih met me I weliandi kiht Maing Sahm tohndeke wet Maing Samat Koht, oh kapwurewohng komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. Pweida oh lingan en mehkoaros komwi kelehpw me en sansalki Maing Sahm, ni manaman en mwaren sapwellimomwi Iehros aht Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. Pwe pwehki kapwarapwar ni omw kokowe. Kelpi oh mweidohng pwehn pahn kalmwaiu. Pwe komwi oh ngehi en kak iang lel paio. Riei ko kompoakepahi, keono padahk pwe ken iang alehda Krais. Omwi ansou mwahu me ken iang alehda ih. Pwilikihdi omw katoutou pahn iang ie kapakap. Pwe komwi oh ngehi en kak iang lel paio. Riei ko kompoakepahi, keono padahk pwe ken iang alehda Krais. Omwi ansou mwahu me ken iang alehda ih. Pwilikihdi Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaidoke sapwellimar V6AH Radio lingan Pohnpei ni kilohertz 1449, en kaperen sapwellimar atail tungoal AM radio kan, 89.7 megahertz, en kaperen sapwellimar atail tungoal FM radio kan, oh live feed nan YouTube, Facebook page, de pil cable TV channel 22. Kuloak 7 nan sapwellimar V6AH radio station, oh ni ansou tikitik kitail pahn ketieng oh ketin karonge mwahngihpene audepen sapwellimatail program en rongen wihket nan Legislature. Re ketido koaros patoh nan pil ehu sapwellimatail program en kapehse wihket nan Legislature. Program ehu me kin kaunopada pwehn kin sakarkihda oh kapehse ong kupwuren Pohnpei ong ni pweidahn doadoahk kan en nan sapwellimamwail palien kaudoadoahk kosonned en wehin Pohnpei. A eri pahn konehng mehlel I en patohwan tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren kahlap rek soukohn Pohnpei ieu, wahu lap pahn kupwuren Nahnken ko, wauneki Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, wauneki lengilengin wehi pali kan koaros, wauneki kepina, kepina keriau, sounkopwung lapalap oh iangahki sounkopwung kan, Speaker oh towe kan koaros en pwihn en kou kosonned keisek en wehin Pohnpei, kaunen wehi kan, silepen mwomwohdiso kan, oh ei tungoal wahu tohrohr ong tohn Pohnpei unsek. Nan sapwellimatail program en kapehse en wihk wet kitail pahn ketin mwamwahngihpene audepen pweidahn doadoahk kan en nan komiti kan oh pil iren pweida teikan. Komiti mihting kan. Ni Sulai 6, pahr 2021, kuloak 10 pali menseng, komiti kaparapat kan en R&D oh SARB, me Senators Marvin Yamaguchi oh Adelino Edmond patohwan wia chairman, patohieng nan karongorongpen kamwadahn kosonned nempe 172-21, me pahn kamwomwehda pilot project ieu pohn Minto Reef, me pahn kapara soangen rahr akan me iang uhkihla wekidekla kan en nan wehwe, pwe soangen rahr pwukat en kak kaparaparpeseng oh pil kak netila. Pali kan me patehng komiti kaparapat iei Conservation Society of Pohnpei, CSP, oh Micronesian Conservation Trust, MCT. Ni Sulai 7, pahr 2021, ni kuloak 9 pali menseng, komiti en PWTC, me Senator Movick, Eroline Movick patohwan wia chairman, patohieng nan karongorongpen mehn kapehse tohrohr, de Miscellaneous Communication nempe 115-21, me pekipeki Pohnpei en kak kasalehda kupwure ong national government ong ni priority project kan en Pohnpei State, oh iang utungada anahn en PUC ong pouse anahn en pihl ong Pohnpei unsek. Pali kan me patehng komiti nan karongorong iei me iangahki management en PUC oh Board of Directors en PUC. Pil ni Sulai 7, pahr 2021, ni kuloak 10 pali menseng, komiti kaparapat kan en mwohni oh J&K, me Senators Jack Harris oh Stevenson Joseph patohwan wia chairman, patohieng nan karongorongpen resolution de LR80-21, met me pahn kamanahiong ohpis en kepina en kak koasoanehdi wiepen alahldahn dipwisou en ohpis, ni eh pahn ehukihong Bank en Guam duwen wiawihdahn ehu line of credit. Me patehng komiti kaparapat nan karongorong iei ohpis en Attorney General, Director en Treasury and Administration, oh emen sounkaweid en mwohni. Pil ni rahnohte komiti pil tehk kamwadahn kosonned nempe 31-21, me pahn wekidala Title 5 en Pohnpei Code, oh elehda wekidekla kei nan ohpis en Pohnpei State Public Auditor. Me patehng komiti nan karongorong iei kaunen pali wet oh irail tohndoadoahk kan. Ni Sulai 8, pahr 2021, ni kuloak 12 ni souwas, komiti en mwohni me Senator Stevenson Joseph patohwan wia chairman, patohieng nan karongorongpen mehn kapehse ieu sang ohpis en Public Auditor, me pekipeki mweimwei en reprogram en mwohni pahn pali wet pwehn kak sewese onondahn ohpis. Patehng komiti nan karongorong iei irail tohndoadoahk kan en ohpis en Public Auditor. Ni Sulai 9, pahr 2021, ni kuloak 10 pali menseng, Komiti en JNCO pahn kaweid en Chairman Harris, patohiong nan executive meeting ong kamwadahn kosonned nempe 86, lepin ial 20, oh 87, lepin ial 20. Ni Sulai 22, pahr 2021, ni kuloak 10 palimenseng, komiti en JNCO pahn kaweid en Chairman Harris, patohiong nan karongorongpen kamwadahn kosonned nempe 16, lepin ial 20. Met me pid human trafficking. Kamwada wet pahn doula oh koasoanehdi soangen koasoandi kan me kompani en liki kan pahn kin, me kin recruit sang Pohnpei pahn kin anahne ren idawehn. Ni Sulai 13, pahr 2021, ni kuloak 10 palimenseng, komiti en mwohni pahn kaweid en Chairman Stevenson Joseph, patohiong nan karongorongpen kamwadahn kosonned nempe 191, lepin ial 21, me songosong en kihda uwen mwohni kan me state government wei pwandki ong local government kan, me pahn uhdahn wia kisehn share en pahr en mwohni 2018. Pali kan me patehng komiti nan karongorong iei me iangahki Treasury oh Budget, oh Nialem, Sulai 16, pahr 2021, komiti uhd ehuong local government kan. Ni Sulai 14, pahr 2021, ni kuloak 10 palimenseng, komiti en mwohni pahn kaweid en Chairman Joseph, ehuong ohpis en Attorney General, ohpis en Kepina, oh Budget ong kamwadahn kosonned nempe 149, lepin ial 21, me pekipeki kalaudlahn pweipwei ong Attorney General, pwehn kak alehdo soundoadoahk mwahu oh konehng kan. Ni kuloak 10 minit 45 daulih en Sulai 14, pahr 2021, komiti en roson mwahu me Senator Selden G. Ned patohwan wia chairman, ehuong director en kempahn roson mwahu oh Assistant Attorney General, ong ni koasoandi kan me pahn koasoanehdi Doctor Semen en palien Wiemas en kak koasoandi nan pwungen kempahn roson mwahu oh Doctor Garland. Alehda oversight wet ih mehn kapehse ieu me wiawi sang rehn aramas en Pohnpei men me kapwunodki oh pekipeki koasoandi en kak doadoahk, koasoandi en doadoahk wet en kak wiawihda. Ni Sulai 14, pahr 2021, ni kuloak 11 palimenseng, komiti en mwohni pahn kaweid en Chairman Stevenson Joseph, patohiong nan pil ehu karongorong ong kempahn sahpw, me pid kamwadahn kosonned nempe 181, lepin ial 21. Met me idahn anahn en mwohni en doadoahk kei ong pali wet. Patehng komiti nan karongorong iei me iangahki director en kempahn sahpw, Treasury and Finance, ohpis en Budget, oh weliepen ohpis en Attorney General. Pil ni Sulai 14, pahr 2021, ni kuloak 1 minit 30 daulih mwurin souwas, komiti en Public Works, Transportation and Communications, me Senator Arlene Movick patohwan wia chairman, patohiong nan karongorongpen kamwadahn kosonned nempe 85, lepin ial 21. Met me pahn pwurehng koasoane sapahl duwen mwohni kan me kin alahlda de alahldi sang sohpen laid akan me kin wia transshipment Pohnpei. Patehng komiti nan karongorong iei General Manager en PPA de Pohnpei Port Authority oh eh tungoal tohndoadoahk kan. Ni Sulai 15, pahr 2021, ni kuloak 10 palimenseng, komiti en roson mwahu pahn kaweid en Chairman Sheldon G. Ned pwurehng patohiong nan karongorong de oversight ong director en kempahn roson mwahu, Executive Director en CHC Kolonia, Doctor Patrick Garland, oh oversight wet pid pekipeki ieu me wiawi sang soumwahu men oh pekipeki koasoandi en doadoahk en kak wiawihda me pahn alehda Doctor Garland, semen en palien mahs, en kak sawas nan sapwellimatail mwohn wini en Pohnpei. Ansou wet semen menet wiewia sawas nan Community Health Center Kolonia. Iren pweidahn doadoahk teikan. Ni Sulai 12, pahr 2021, kuloak 3 elep mwurin souwas, Acting Speaker Makari Mikael patohwan iang towehda kasarawien ritidahn kamwadong kan en rahn en Mwehi Mwahu, pahr 2021, me wiawi nan Pohnpei State Gymnasium, Darapap, nan wehin Net. Nan eh tungoal sakaradahn koasoang en rahno, Acting Speaker Mikael patohwan lukehiong Pohnpei ahpw mehlel irail sounmwadong kan ong nan Liberation Day celebration ka-42, oh kapingkihong irail lopwulopwul kan me pwarpene pwehn kapwaiada kamwadong en pahr wet. Kalahngan kihong kumwail pwehki amwail pilada kumwail en mihmihte Pohnpei, de mihmihte pohn pwilin Pohnpei oh pahn kak en kapwaiada sapwellimatail kasarawien pahr wet. Acting Speaker Mike kaweid me kamwadong kesempwal pwe e wia iren kaminimin ieu me sohte irepe wasa koaros nan sampah wet. Etetehn kahpwal mie sang ni eh sohte kamwadong pweida nan ansou kan me samwalahr sang ni kepin salehd en COVID-19, kamehlele me kamwadong en pahr wet pahn pweida mwahu. Patehng Acting Speaker nan kasarawi wet iei Floor Leader Hudson Abraham, Senator Selton Jeanette, Senator Sohnster Edgar, oh Senator Jason Walter. Ni Sulai 19, pahr 2021, ni kuloak 9 palimensen, Speaker the Honorable Steve Edwin patohwan eker ehu leadership en Legislature keisek pwe ren kak kati ire kesempwal pwukat. Keieu, koasoanepen ehu special meeting e pahn apwalih ire kesempwal akan me e pwelsangehr nan komiti en doadoahk kan. Keriau, iren doadoahk kan nan komiti kan. Kesiluh, e pweldohn council me ansou wet ngalahr wehin liki kan. Koasoandi en doadoahngki lawyer oh koasoansapahl en pweipwei ong semen en kosonned akan. Kapahieu, inventory en dipwisou en Legislature kan. Kelimau, upgrade en website, oh keweneu, ire tohrohr kesempwal teikan. A met iei sapwellimatail program en kapehse en doadoahk kan en nan wihk wet. Kumwail ketin iang kit sapahlih program wet ong ni ansou kan me pahn koasoandi. Kalahngan oh kaselehlie. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin karongepenehr, mwahngihpenehr audepen sapwellimatail program en rongen wihk ket nan Legislature. Peipeiwongehr kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei, ni kilohertz 1449, en kapirdahn sapwellimar atail tungoal AM radio kan, 89.7 megahertz, en kapirdahn sapwellimar atail tungoal FM radio kan, oh live feed nan YouTube, Facebook page, de pil cable TV channel 22. Minit 12 pelehlahr kuloak 7, kitail pahn ketin pepeuswehr nan sapwellimatail program en kamweid ni ngilen kaseng koul en liki en Pohnpei kaselel kan. Pwe kitail ni kolipehla. Wasahn saledek. Wasahn sukusuko wengiwengi oh koluhpwetepwe. Mendahte kaiahneki ni ehuwara mweniom pahn loal masaran, loal masaran. Ei, kalapwukala nan limpoak wet. Mori, mori. Nan ulom wihdohng pwihn. Siala. Giving it to you reggae style. Jah Prayzah. Things that I done to my people. Oh, oh. Things that I done to my people. All right. Things that I done to my people. Yeah. Things that I done to my people. Oh. Ay, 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 ay. We coming over. You better get ready, because we wanna rock, we wanna roll all night time. One love to my homies, my warriors. Two times to my warriors, they're crossing over. Three times to my, oh, not to my buffalo soldier. Yeah. Here we go. Coming on this day, the Rasta man in the house. Baby, why don't you slide and let me make it bounce? Coming at your life is the Rasta man in the house. Baby, why don't you slide and let me make it bounce? L to the A to the double R to the Y, yeah. Larry Oris in the house, and that's right. Everybody, why don't you gather around and feel the vibration of the Rasta sound? One love to my homies, my warriors. Two time to my warriors, they crossing over. Three times to going out to my buffalo soldier. Peace be thou to my people. Oh, oh. Peace be thou to my people. Yeah. Peace be thou to my people. Oh, yeah, yeah. Here I go. Aire, aire, party, party. Coming on this day, move your body, my sexy lady. Aire, One time, one time. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwaiada sapwellimar V6AH Radio Lengin Pohnpei, ni kilohertz 1449, en kaperen sapwellimar atail tungoal AM radio kan, de 89.7 megahertz, en kaperen sapwellimar atail tungoal FM radio kan, oh live feed nan YouTube, Facebook page, de pil cable TV channel 22. Minit 58 palilaur kuloak 7 de minit 2 mwohn kuloak 8. Mwurin ansou tikitik kitail pahn ketin oh ketin karongepene, mwahngihpene audepen sapwellimatail program en Enginkehlap. Iei program ieu me kin kaunopadahsang pelien ohpis en kepina en wehin Pohnpei, Peilapalap, nan Kolonia, Pohnpei State FSM. Hello. Hello. Hey, man. Pakairen. Kihda COVID-19, okay. Okay, okay. Yeah. Okay. When the world has turned its back on you and you feel like letting go, you're almost letting go. Kalelapak nempe ehu me pid doken silasil en COVID-19. I anahne iang ale doken silasil en COVID-19? Ei, e konehng ken iang ale dok wet. Dok wet pahn sewese doareiuk sang COVID-19. Ma ke alehdi COVID-19 mwurin omw iang ale dok wet, a dok wet pahn kak en katikala sensuwed kan me rasehng karakar, mwomw, nahnken medek, mehnmwus, pou, de kopkop. Dok wet pahn pil kak doare mehn limpoak kan sang soumwahu en COVID-19. Oh, dear God, have mercy. Kalelapak nempe 2 me pid doken silasil COVID-19. I pahn kak alehdi COVID-19 sang doken silasil wet? Soh, sohte mwahsen COVID-19 nan doken silasil wet. Mwurin wihk kei doken silasil wet ahpw pahn kak mie katepe de kak tepda doadoahk nan paliwar. Me wehwehki ke pahn kak alehdi mwahsen COVID-19 mwohn de mwurin omw ale dok wet. When the world has turned its back on you and you feel like letting go, you're almost letting go. Then comes the outbreak of this COVID-19, bring destructions to the world. Kalelapak nempe 3 me pid doken silasil en COVID-19. Ma I alehdier COVID-19 ngehi mwahula, I anahne ale dok wet? Eimei, pelien kempa roson mwahu nan sampah iei Center for Disease Control de CDC, patohwan kaweidadahr me konehng aramas me iangadahr soumwahu COVID-19 en ale doken silasil wet. Kalelapak nempe 4 me pid doken silasil en COVID-19. Nei seri pahn kak iang ale doken silasil en COVID-19? Oh soh. Ropropen doken silasil wet saik mweidada pahnangin en sounpar 18 en iang ale doken silasil wet. Kalelapak nempe 5 me pid doken silasil en COVID-19. E konehng aramas me ahneki kohwa soumwahu pwukat, mwekid en ntalaud, suke, mwopw, ngolungol, mohngiong, paun laudla, de paun sohte konehng paliwar, de obesity oh cancer, en iang ale doken silasil en COVID-19? Ei, e kesempwal aramas me ahneki soumwahu pwukat en iang ale doken silasil wet. Kalelapak nempe 6 me pid doken silasil en COVID-19. E mwahu ma pein doarepen paliwar en apwalih soumwahu COVID-19, de I en ale doken silasil pwehn wia mehn sawas en perehre? Soh, doken silasil me keieu mwahu oh sohte keperpe, e pahn kakehlaka doarepen paliwar. Kalelapak nempe 7 me pid doken silasil en COVID-19. Dahme I anahneki dok pak riau? Oh, doken silasil me mie ansou wet anahnepen en ale pak riau pwehn wia mehn perehre mwahu ong paliwar. Kalelapak nempe 8 me pid doken silasil en COVID-19. I pahn kak medengki de soumwahukihda dok wet? Sensuwed kei pahn kak pwarada, ahpw e pahn kak sohrala de mwahula mwurin awa kei de rahn kei. Sensuwed me rasehng medek ni peh wasa me dok wiawi, moang medek, nankil medek, mehnmwus, karakar de soangiangi. Kilel pwukat kasalehda me wini wet doadoahk nan paliwar. Ma sensuwed pwukat doarala, a komw eker nempehn delepwohn 320-3109 de 320-3144. Kalelapak nempe 9, me pid doken silasil en COVID-19, mie kasuwedpen doken silasil ong COVID-19? Pwehki ropropen doken silasil wet e doudoulahte, e saik sansal sang irail semen kan me mie kasuwedpen doken silasil wet. Kalelapak nempe 10, me pid doken silasil en COVID-19, ia mwomwen ahi pahn ese me doken silasil en COVID-19 wet sohte keperpe? CDC oh FDA patohwan kamalalahr doken silasil wet en doadoahk, oh roprop en keperpen doken silasil wet pil doudoulahte mwowe. Kalelapak nempe 11, me pid doken silasil en COVID-19, dah I pahn wia ma mie sensuwed pwarada sang dok wet? Ma mie sensuwed me pwarada sang doken silasil wet, a komw eker delepwohn nempe 320-3109 de 320-3144. Kalelapak nempe 12, me pid doken silasil en COVID-19, iahd wehi pokon kak alehdi doken silasil ong COVID-19? Maing ko, ansou wet doken silasil wet patpatohda Public Health oh Kolonia Dispensary sang Niehd lel rahn kaunop kan, sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 3 mwurin souwas. Kempa en roson mwahu men kangoangehki aramas koaros me mahkier sounpar 18 patohda en iang ale doken silasil wet. Wiawihdahn wenihmwen doken silasil wia doadoahk laud ni eh kin anahne kamanaman sang wasa tohto. Pak en testing dokesou kan wia mehn tenek de kamehlel me wenihmwen doken silasil kan mie lipwe oh re sohte keper. Ahpw sang ni sampah pwon e nannantihong wiepen perehre kan koaros ong soumwahu lusulus wet, oh pil ni ansowohte roprop kan eh wiewiawi, wiepen ropada wenihmwen doken silasil en COVID-19 duwe met. Ahpw mwowe, iet mwomwen wiepe kan me kin wiawi. Mwohn wini kan eh kin test dokesou ong aramas, e test dokesou mahs rehn mahn pwehn kadehdehda me e kak wiahda mehn perehre paliwar ong mwomwen soumwahu. Ma test dokesou pwukat pweida rehn mahn, test dokesou pahn uhd wiawi rehn aramas. Test dokesou en wini en doken silasil pahn wiawihong mahs rehn aramas malaulau pwe petehk tikpe kan en wiawi. Irail semen en pelien wini kan pahn kin dawih oh wia arail roprop tohrohr. Ekei pak test dokesou kan kin uhdi pwe irail semen kan en wia petehk nei pwehn kadehde me wini kan e sohte keper. Ma soahng koaros mwahu, test dokesou kin uhd wiawihong aramas me tohto pwehn kadiarekehda wiepe mwahu oh sohte keper kan. Ni ansou me irail semen tohrohr kan wiahier arail petehk tik kan oh soahng koaros mwahu, wini en doken silasil kan ahpw uhd test dokesou ong uwen tohtohn aramas pohnangin kid. Dakehn test dokesou wet kadehdehda ma wini kan doadoahk ong silehdi soumwahu. Ma pasapeng ei, irail soun apwahpwalih kan uhd wia arail petehk tik ong wini en doken silasil kan pwe wini kan en kak doadoahk, sohte keper, oh kakehr wiawihda ni keneinei. Irail soun koukosonned akan kin uhd wia arail petehk tik pwehn kadehdehda wiepe keieu mwahu kan ong doadoahngki wini en doken silasil kan. Ma petehk tik kan kadehdehda me soahng koaros mwahu, wini kan kakehr kamanamanla ong wiepen wini en doken silasil. Ni ansou me kamanamanlahr, wini en doken silasil kakehr doadoahk ong wehi pokon. Ahpw sang ni anahn karuwaruhn doken silasil en COVID-19, ekei dakehn test dokesou oh roprop kan kak wiawi ansou tehkis kohwei, oh irail soun roprop kan kak peki kamanaman en lepin ansou sang irail soun kadehde kan oh pekpen anahn karuwaru sang WHO. kamanaman en lepin ansou oh mweimweida ong anahn karuwaru kan pahn kohda ma wenien dok en silasil kedirekda me e sohte keper oh e idawehn wiepe pwung oh mwahu kan koaros. Ahpw wiepen test dekesou oh roporop kan sohte uhdi de tokedi. Wini kan kakehr kohda, ahpw rais emen en pelien wini kan oh sounkadehde kan nannantiengete oh tehtehtiki pwe soahng koaros en mwahu. Rompen wenien dok en silasil en COVID-19 inenen karuwaru. Ihme kahrehda ekei dakehn wiepe kan arail wiewiawi ansou tehkis. Ahpw en sansal mwahu me rais emen kan sohte songosong kerua wiepen wiawihdahn wenien COVID-19 kan, wiepen petehkting kan sang irail sounroporop kan oh rais emen kan duduwehte. Eri mendahte wenien dok en silasil en COVID-19 e mwadang wiawihda, wini pwukat e duwehte wenien dok en silasil teikan me sohte keper. Maing ko, kuloak en ansou Sapwellimar V6AH radio station, minit 16 sipelen ar kuloak 8. Kitail pahn ketin pweiekdi sang mahs nan sapwellimatail prokram en kamweid oh ketin karongepene, mwahngihpene audepen pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala, me ahpwtehn pil leledohng nan sapwellimar V6AH radio station. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Eusebio Adley oh Rina Walter Adley, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Eusebio Adley de Soulik en Nanmadap, me pil iang sohte wia sounkopwung lapalap en wehin Sokehs, patohwanangehr malipilip en Kauno Koht ieias June 22 nan wehin Hawaii. Paliwaren Eusebio Adley pahn peidiong wehin Pohnpei rahnwet, Niare, Sulai 27, pahr en Kauno 2021. Paliwaren Eusebio Adley pahn wisikla ni eh tungoal wasa Nanmadap, Sokehs. Peneinei patohwan koasoanehdier me neknekdien paliwaren Eusebio Adley de Soulik en Nanmadap pahn patohwan wiawi lakapw Niesil, Sulai 28, pahr en Kauno 2021. Oh sanseridi iei ni eh tungoal wasa Nanmadap, wehin Sokehs. Oh kuloak en seridi, kuloak 3 elep mwurin souwas. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Eusebio Adley oh Rina Walter Adley, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Eusebio Adley de Soulik en Nanmadap, me pil iang sohte wia sounkopwung lapalap en wehin Sokehs, patohwanangehr malipilip en Kauno Koht ieias June 22 nan wehin Hawaii. Paliwaren Eusebio Adley pahn patohwan peidiong wehin Pohnpei rahnwet, Niare, Sulai 27, pahr en Kauno 2021, kuloak 2 elep mwurin souwas. Eh tungoal paliwar pahn wisikla ni eh tungoal wasa Nanmadap, wehin Sokehs. Peneinei patohwan koasoanehdier me neknekdien paliwaren Eusebio Adley de Soulik en Nanmadap pahn patohwan wiawi lakapw Niesil, Sulai 28, pahr en Kauno 2021. Wasahn seridi iei ni eh tungoal wasa Nanmadap, wehin Sokehs. Oh kuloak en seridi, kuloak 3 elep mwurin souwas. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Eusebia Adley oh Rina Alter Adley koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Eusebia Adley de soulikin nan Madap, me pil ni ansowohte wia sounkopwung lapalap en wehin Sokehs, patohwanangehr malipilipen Kauno Koht ieias, June 22 nan wehin Hawaii. Paliwaren Eusebia Adley pahn peidiong wehin Pohnpei rahnwet, Niare, July 27, pahr en Kauno 2021. Oh e tungoal paliwar pahn wisiklahng ni e tungoal wasa nan Madap, wehin Sokehs. Peneinei patohwan koasoanehdier me neknekdien paliwaren Eusebia Adley pahn patohwan wiawi lakapw Niesil, July 28, pahr en Kauno 2021. Wasahn seridi iei ni e tungoal wasa nan Madap, wehin Sokehs, kuloak en seridi kuloak 3 elep mwurin souwas. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei kompoakepahn Eusebia Adley oh Rina Alter Adley, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Eusebia Adley de soulikin nan Madap, me pil ni ansowohte wia sounkopwung lapalap en wehin Sokehs, patohwanangehr malipilipen Kauno Koht ieias, June 22, nan wehin Hawaii. Paliwaren Eusebia Adley de soulikin nan Madap pahn peidiong wehin Pohnpei rahnwet, Niare, July 27, pahr en Kauno 2021. Oh e tungoal paliwar pahn patohla ni e tungoal wasa nan Madap, wehin Sokehs. Peneinei patohwan koasoanehdier me neknekdien paliwaren Eusebia Adley de soulikin nan Madap pahn patohwan wiawi lakapw Niesil, July 28, pahr en Kauno 2021. Wasahn seridi iei ni e tungoal wasa nan Madap, wehin Sokehs, oh kuloak en seridi kuloak 3 elep mwurin souwas. Thank you. soldiers. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaido kesepwelmar V6AH Radio lingan Pohnpei, ni kilohertz 1449 en kapirdan sapwellimar atail tungoal AM radio kan, de 89.7 megahertz en kapirdan sapwellimar atail tungoal FM radio kan, oh live feed nan YouTube, Facebook page, de pil cable TV channel 22. Kuloak 9 nan sapwellimar V6AH radio station oh ni ansou tikitik kitail pahn ketiong oh ketin karongepene mwahngihpene audepen sapwellimatail program en Ngilen Sowi. Iei program ieu me kin kaunopada sang pelien ohpis en President en kandeke kapatapat kan en Micronesia, Palikir Pohnpei State FSM. Kaselehlie. Iet sapwellimatail Ngilen Sowi FSM en nan awa wet. Ngilen Sowi FSM iei program me kin patehn kalekalelehki kupwur kan, pweida kesempwal akan me mie nan government lap en FSM pahn ohpis en President. A mwowe re ketin kupwure a tungoal sakaradahn wahu lap en kak patohngete sakaradahn keipweni oh wahu kan me lapwehpwadahr mwoat ni menseng kapw en rahnwet. A se patohwan luke wehi pokon en ketin iang kit nan program wet. Nan program en rahnwet, kadipadip en mwoalen kopwung uhwong City Pro Management Limited kamwomwadahn kosonned ong karairaiala manaman en FSM passport oh pweinen sukuhl pahn mengeila ong tohn sukuhl en FSM nan US. Kumwail ket nan wadepen report oaralap pwukat. Keieu, kadipadip en mwoalen kopwung uhwong City Pro Management Limited. City Pro Management Limited, CML, iei me kol permit oh waranki Queen Isabella 88, me kandeke kapatapat en Micronesia FSM kawohngehr kadipadip en dihp oh pakaraun en pwung. Queen Isabella 88 wiawihda nan Taipei, wehin China, nan 2016, oh kokouliongehr kopwung en dihp oh kopwung en pwung nan mwoalen kopwung ileile en FSM. Kadipadip en dihp uhwongehr Queen Isabella 88, ah tungoal captain Wu Ming Kuo, ah tungoal master Siu Sheng Lai, chief engineer Park Min Kyu, assistant engineer Yun Song Dai, oh company City Pro Management Limited, doke dipen kihsang sikehn pako, report sapwung, oh wiakawe pako kalaimwun me irail patohwan whale shark, me uhwongadahr mesen kosonned pahieu nan pwuken kosonned akan en FSM. Pahn pakaraun en pwung me mie sopin laid Queen Isabella 88, ah tungoal captain, master, chief engineer, assistant engineer, oh company CML, pakaraun doke irail me irail kauwehla koasoandi kan me pwukedi nan permit en laid, ni arail wia report sohte mehlel ong uwen mwahu me irail koledi, oh uhwongada mweimwei en laid oh irair koasoandi kan ong koasotik oh nahk en tohto kan, me kauwehla mesen kosonned weneu nan pwuken kosonned akan en FSM. Ni Sulai 9, 2021, mwoalen kopwung ileile en FSM kapidolong ruwes de order ehu me ketikihong manaman oh ruwes clerk en mwoalen kopwungo en wiahda warrant of arrest ong sopin laid Queen Isabella 88. Rahnohte clerk en mwoalen kopwungo doula wiahda warrant of arrest. FSM National Police kan apwalihsang ilok en mwoalen kopwung ong arresto oh kakolkoldi en Queen Isabella 88, iangahki captain, master, chief engineer oh assistant engineer o limwahn kuloak 11 elep ni menseng en Sulai 10, 2021. Lel mwurin sawas en Sulai 11, 2021, Queen Isabella 88 poudokdier wie poupoudok wasahn poudok en sohp kan nan Nehnam, Palikapi en Sokehs, oh silepe sinsile nan minit koaros. Karongorong pahn mwekido nan mwoalen kopwung koasoandi en wiawi nan wihk en Sulai 12. A pweidahn kamwomwada pwukat ahpw pahn sansal nan sapwellimatail report kan en mwurin met. Keriau, kamwomwadahn kosonned ong karairaiala manaman en FSM passport. Mwohn tiala en tiepene tohrohr keieu en Congress ke-22 en FSM ni Sulai 19, 2021, His Excellency David W. Panuelo, President en Kahndeke Kapatapat en Micronesia FSM, patohwan kapidolong kamwomwadahn kosonned ehu ong Congress me songosong en koasoansapahlih pali 205 en Title 50 en FSM Kohdo, nin duwen ah koasoansapahlehr pahn kosonned en wehi pokon Public Law 10 lepin lain 140, 14 lepin lain 28, oh 14 lepin lain 25, pwe en uhd patohwan me passport ehu me patohda ong aramas emen pahn manaman nan irairen sounpar 10 sang rahn me e patohda de welialihda. Rahnwet, sapwellimen towe mehlel en FSM passport kin momour de manaman sounpar 5 keieu werei. Imwilahn irair wet, ansou me passport kan kin sohrasang mwohn oh anahnepen welialihda pwehn kapwala, a mehn FSM kan me koukousoan nan US kin kalap seiloakla Canada de Mexico ong ate anahnepen welianda sapwellimarail arail tungoal I-94 ong wia mehn US oh apwalipen sahpis kan ong aramas en seiloak. A pwehki doaropwehn kadehde kan en I-94 ong mehn FSM, a kin peian nempehn FSM passport me pil duwehte pali laud en passport en wehi kan kapel sampah me kin wekidek ansou me passport o welialihda. Sohte welianda passport de sohte kakapwala I-94 ansou me anahnepe lelehr kin kak oh keieu kalap kahrehiong mehn FSM tohto sohla kak doadoahk nan wai ieu. Nan ah tungoal kisinlikou ong The Honorable Wesley W. Simina, Speaker en FSM Congress o, President Panuelo patohwan me ehu kahpwal laud me tohn FSM nan US kin keieu kalap lelohng sang ni arail kalap welian passport pak tohto ie audepen kadehde kan nanpwungen passport kapwo oh pwukedien kadehde kan nan I-94 kin sapahrek-peseng. Ansou kan me passport kapw kin patohiong sapwellimatail tohn wehi kan, e kin wia ehu kamwekidpen wiepen doadoahk tohto ong pali US o en register nempehn passport kapwo, kapahrekiong I-94 momourte de saikinte expire. Soangen tohtohn wiepen doadoahk kapwang ko kalap kahrehiong tohn FSM kan kin katiasang sapwellimarail arail tungoal doadoahk, pwehki doaropwe kan kin saikinte unsek doadoahkepe ansou me koasoandi ong anahnepe. Kamwomwadahn kosonned wet pahn wia sawas laud ong apwalipen kahpwal me mie, iei duwen President Panuelo ah patohwan. Ire kesiluh, pweinen sukuhl pahn mwengeila ong tohn sukuhl en FSM nan US. Sulai 1, 2021, His Excellency David W. Panuelo, President en Kahndeke Kapatapat en Micronesia FSM, patohwan patohng His Excellency Surangel S. Whipps Jr., President en the Republic of Palau, the Honorable Tina Monia Barnes, Vice Speaker en Guam Legislature, the Honorable Jude U. Hofschneider, Senate President en the Commonwealth of the Northern Mariana Islands, Dr. Demarie Mikelau, President en Western Interstate Commission for Higher Education, WICHE, oh mehteikan nan tuhpene en ehuong palien rong, press conference ehu me wiawi pwehn kalohkihda me US Department of the Interior, DOI, alehdahr application de pekipehn grant ehu ong fee de isepen wehi koaros me mi pahn apwalipen US nan Pacific me iangahki FSM en towehla Western Interstate Commission for Higher Education de WICHE. Dahme pahn pweida ong me pwulopwul kan en FSM ma FSM towehla WICHE? Tohn sukuhl kan sang FSM pahn ahnekihla pwuhng oh manaman en doadoahngki 150% en uwen pweinen sukuhl de tuition me towe mehlel en wehi kan nan US mwehiong doadoahngki ong undergraduate program oh program en sukuhl laud kan me irail patohwan graduate studies, me pahn lapalahn katikala pweinen degree kan ni college oh university pohnangin 160 nan wehi kan kapel the United States of America. Tohn FSM kak ketin taman ni Mahs 19, 2021, President Panuelo ah patohwan kadar kisinlikou ehu ong Secretary en Department of Interior, de DOI, me peki mweimweien FSM en towehda Western Interstate Commission for Higher Education, de WICHE, pwe fee de isapan towe programo me tohtohn apwalih kin patohda sang Office of Insular Affairs pahn Department of Interior, en kak pil apwalih wehi koaros me ket patoh pahn apwalipen US nan Pacific. Kisinlikouo pekeder ni mwomwen pasapeng ehu ong kisinlikou sang Vice Speaker en US Territory of Guam ong Ohpis en Insular Affairs pahn US Department of Interior me peki Office of Insular Affairs en kaukupwuriong pwain membership fee de isapan towe WICHE nan pahr ehu koaros ong wehi kan nan Pacific me usang United States pwe en wia kadehdehpen wehin FSM ah utung mehlel kamanaman en pekipeko. Madamadau me pahsano kahrepen FSM en towehla WICHE me sansal, dakehn sukuhl ileilehla ah e pweilaudla. Mehndahte FSM ah kin patohwanda 3 milion pahr ehu koaros ong FSM National Scholarship Programo, tohn sukuhl en FSM me sukusukuhl likiko kalapw pwopwieisang nan sukuhl pwe irail sohla kak pwain. A kahrehda tohn sukuhl en FSM ah mwehiong lapalahn kapwaitikitikla en pwainen sukuhl, kamwahupe pahn me riau. Keieu, e pahn alehda tohtohlahn tohn sukuhl me tengetengedi nan sukuhl sang ni ah pahn malaulaula me pwopwieisang nan sukuhl pwehki kahpwal en pweipwei kan. A keriau, e pahn kalaudehla tohtohn tohn sukuhl en FSM me tohtohwe college oh university nan US pahn FSM National Scholarship Program. Nan tiepene, President Panuelo patohwan kapingohng President en WICHE, Dr. Demarie Michelau, Vice Speaker en Guam Legislature, Tina Rose Monia Barnes, oh Secretary en US Department of Interior, Alan, pwehki rongamwahu me mie. E patohwan FSM pahn inenen pohlaulki ah wia kisehn peneinei wet oh pahn idarengki wahn ah doadoahk oh kupwursapan en US DOI, the Department of Interior. Doulahsang ni mwaren FSM oh towe koaros en FSM, e patohwan kapingohng irail ko koaros oh patohwan me pein ih e pil wia kisehn wahn palien sukuhl en US ni Eastern Oregon University. Kahrehda e pil inenen wehwehki kesempwal en palien sukuhl ong wehi oh ong me pwulopwul en FSM. Ni amwail sewese keirdahn sapwellimat tohtohn paien wehi keieu kesempwal me iei aramas, kumwail sewesewese kourekadahn FSM, the nation building process en wehi koaros nan lapinset en Pacific. Iei duwen President Panuelo ah patohwan. Palilauden tohn FSM kin seiloaklahng US Territory of Guam, US State en Hawaii, US State en Washington, oh US State en Oregon pwe ren alehdi sapwellimarail arail tungoal bachelor's, master's, oh doctorate degree. Ah repwohto patohwan me wehi kan me sansal patohng Alaska, California, Nevada, Idaho, Montana, Wyoming, Utah, Arizona, New Mexico, Colorado, North Dakota, oh South Dakota, wia towe nan WICHE. Kahrehda FSM ah wia towe nan WICHE, wehwehki me tohn sukuhl en FSM men me pilada en sukuhl sohte lipilipil nan ehu wehi kan me sansal pahn ahneki manaman unsek ong kapwaitikitiklahn pwainen sukuhl me koasoandi. Doula nan kaweid kan, President Panuelo karasa duwen paien sent kan ah pahn pwurodohng peneinei sang ni kapweitikitikilahn pwainen sukuhl de tuition rate. E patohwan me nin duwen Department en Education FSM a kaweidki tuition ong undergraduate me kaidehn tohn wehi oh kousoan likin kelen sukuhl ni University of Guam patoh ni tala 27,692, 27,692 pahr ehu. A WICHE membership de towe nan WICHE pahn kasohtikala ong peneinei kan tala 540 pahr ehu, ni ah pahn lopwukedi 27,692 o ong 22 de 22,652 sounpar ehu. De ni University of Hawaii at Hilo me kaweid lelohng president me tuition de pwainen sukuhlo ong undergraduate me kaidehn tohn wehi oh kousoan likin kelen sukuhlo mihmi ni tala 44,800 samwa pahr ehu. A membership nan WICHE pahn kamangaiala ong peneinei kan tala 12,960 pahr ehu, ni ah pahn katikedi 44,800 samwahu ong 31,894 sounpar ehu. Metakan iei me pahn sansal ni dakehn undergraduate. Ni dakehn graduate studies, kasohtik me pahn mie pil pahn inenen katapan. Nin duwen kaweid me lelohng president, pwainen tuition ong graduate student me kaidehn tohn wehi oh kousoan likin kelen sukuhl ni University of Hawaii at Manoa patoh ni tala 49,089, 40,989 sounpar ehu. A membership de towe nan WICHE pahn mweidohng mehn FSM uwen pweipwei me pahn pahrekiong dahme uhdahn mehn Hawaii kin pwain, me pahn uhd alehiong peneinei de government pahn apwalipen sapwellimen FSM National Scholarship Program o pahn save de kasohtikala tala 12,032, 12,032, nin duwen tala 49,089 o ah pahn koasoadiong tala 28,957, 23,987 sounpar ehu. Nan koasokoasoi pano kan en rahno, President Panuelo kaping ong President en WICHE, Doctor Demarie Mikalau, pwehki luhk me patohiong President, ira en kak tuhpene ehu ansou mwahu me pahn keieu mwadang, ira en kak kamadal wiepen koasoandi kan ong towehda WICHE, the Western Interstate Commission for Higher Education. A meteht, iei me kaimwisekala sapwellimatail ngilen sawi FSM en nan awa wet. Kalahngan en kupwur koaros me ketin ieiang kiht. Kalahngan en V6AH Radio pwehki apwal sawas me kin kapwaiada kapehsepen ire kan me sansalehr. Sapwellimamwail ladun program wet Kenio Abraham sang met oh lel ehu ansou. Kalahngan en kupwur koarusie oh kaselehlie. Oh kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaidoke sapwellimar V6AH Radio ellingen Pohnpei ni kilohertz 1449, en kapiridan sapwellimar atail tungoal AM radio kan, de 89.7 megahertz ni kapiridan sapwellimar atail tungoal FM radio kan, oh live feed nan YouTube, Facebook page, de pil cable TV channel 22. Minit 19 sipelehlahr kuloak 9 nan sapwellimar V6AH radio station. Oh kitail pahn ketin sapahlier oh ketin popohswei nan sapwellimatail program en kamweit. Oh ngehi Benjamin George de PG en sakasakarih Pohnpei me pahn patohwan pahkihda kupwur akan kiaudipen sapwellimar atail tungoal program en pali menseng en rahnwet lel kuloak 2 mwurin souwas en rahnwet. Tikitik koul me oaralap kin ketihtihki, wedin nehmwen kin pahiongete, omw kin mwahuki likou mwotomwot samwsamwehr. All right, na. Play the mouse, Peter. Yes. Yeah, Peter. Yeah, all right. Kila. Sang Where you turn into one, I so got one. Kalahngan en kupwuren koaros maing ko kitail ketin kapkapaiada sapwellimar V6AH Radio ringen Pohnpei, me kin kedkeder riei tungoal ngihl kalelaud kompoake sang dolonier kousapw doaropwe wein Nett, Pohnpei State FSM. Ni kilohertz 1449 en keperdahn sapwellimar atail tungoal AM radio kan, de 89.7 megahertz ni keperdahn sapwellimar atail tungoal FM radio kan, oh live feed nan YouTube, Facebook page, de pil cable TV channel 22. Minit 13 pelehlahr kuloak 10 nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn ketin karonpene mwahngihpene audepen pakair kan me patopato nan sapwellimar V6AH radio station. Keieun pakair sang Madolenihmw Municipal Government Executive Branch. Pakair en usuhs lap ong sehr en mehn en keder lapalap. Keriaun mehn en keder lapalap oh mehn en tiensapw en wehin Madolenihmw. Usuhs lap de general election ong audaudahn sehr en mehn en keder lapalap, keriaun mehn en keder lapalap oh mehn en tiensapw en wehin Madolenihmw. Pakair wet wiawidahr pwehn kapehsehiong tohn wehin Madolenihmw unsek me usuhs lap de general election ong sehr en mehn en keder lapalap, keriaun en mehn en keder lapalap oh mehn en tiensapw en wehin Madolenihmw pahn kin wiawi ni ahr keriau en sounpwong en November en sounpar pahieu koaros. Met me kasalehdahr me sapwellimen wehin Madolenihmw usuhs lap en pahr pahieu wet pahn pweidahr ni 9 en sounpwong en November pahr 2021. Met wia ile kehkehlik en sapwellimatail poahsoan en kosonned en wehin Madolenihmw, irelaud 8, iretikitik 7, nin duwen e koasoanedier dien ansoun doadoahk. Nomination petition kan kakehlaildahsang sang ni ohpis en election chairman me pato nan ohpis en mehn en keder lapalap, Madolenihmw Municipal Government. Oh e tepdahr ni Sulai 5 oh pahn anahne en kopwurupwurdohng ni ohpis en election chairman, sohte pwandasang ni 10 en sounpwong en September pahr 2021, kuloak 12 ni lukepen pwong. Ma mie sapwellimomwi iren keinemwe de kalelapak, a komw mahsendo ni telephone nempe 320-8432 de 320-4457 nan rahn en doadoahk kan. Kalahngan en kupwur koaros, ni wahu sign, Mr. Lucas Carlos, Election Commissioner en wehin Madolenihmw. Office of the Pohnpei Election Commission. Pwehki kalockdown usuhs tohrohr en wehin Sokehs e wiawiher, de wiawiher, oh koasoandier en wiawi ni Oktohpe 14 pahr 2021, pakair wet wiawidahr pwehn kapehsekiong tohn wehin Sokehs me nomination petition de kisin likou en pekipek en wia candidate pahn langada ni Sulai 21 pahr 2021, oh pahn ritidi ni August 9 en pahr 2021. Kisin likou en pekipek wet kak en alahlda sang ni ohpis en usuhs nan Kolonia nan ewahn doadoahk kan sang ni 8 lel 5 kan. Kalahngan, sign, Henrik Stevenson, Election Commissioner, Pohnpei State Government. Sang Nett District Government, vacancy announcement, position, road maintenance, location Nett District Government, closing date July 30, 2021. Salary $4,776.46 per annum plus COLA. Duties and responsibilities, pahn pwukoahki kamwkamwakele oh mwatimwatih pohn ahl akan en irepen wehin Nett. Pwukoahki pelehsang tuhke oh soahng teikan me pahn kadoropwe weweid en sidohsa oh aramas akan pohn ahl akan en wehin Nett. Pahn pwukoahki rikasang tehnpwoat, plastic oh pil soangen mehn kasamin teikan oh pil kesehsang kiht nan wasahn kousoan akan, oh pil wia pwukoa koasoandi teikan. Qualification requirements pahn wia towe mehlel en wehin Nett, anahne en neksang high school, pahn tungoalenki koahiek en wadek oh ntingih mahsen en Pohnpei oh wai, tungoalenki 2 years work-related experience oh tungoalenki valid driver's license. Application forms kan kakehr en alahldi sang ni ohpis en wehin Nett, tepdahr ni Sulai 26, pahr 2021, oh pahn anahne en kopwurupwurdo ni ohpis wet sohte pwandai sang Sulai 30, pahr 2021 nan wahn doadoahk kan. Mengihtikpen doadoahk wet kak en alahldi sang ni ohpis en wehin Nett. Komw pil kak eker telephone nempe 320-2951. Kalahngan oh pakair wet sang ohpis en wehin Nett. Pakair ong tohn wehi unsek. Pakair wet wiaudahr pwehn sekerehki peneinei koaros me sapwellimanki de tungoalenki seri me pahn sounpar 5 nan pahr en sukuhl 2021-2022, de seri koaros me ipwidi nan pahr 2016. Kumwail en ketin mwahngih oh patohwan me kilelehdi en eden seri kan tepdahr ni Januario, oh pahn imwisekla ni sounpwong wet, Sulai en pahr 2021. Kilelehdi en eden seri kan pahn kin wiawi nan center kan, oh pil ni ohpis en ECE nan Kolonia sang kuloak 8 lel kuloak 5 nan wahn doadoahk kan. Komw pahn ketikihdo de patohwando kapien birth certificate oh doaropwehn dok en silasil pwehn wia mehn kadehdehpen me sapwellimomwi de omwi tungoal serio ipwidi nan pahr 2016, oh doaropwe riau wet wia kisehn school requirement. Pekipek wiawiong peneinei kan en ketin kupwur marahrahda pwe wiepen doaropwe kan en kak unsekla mwohn tepdahn sukuhl pahr 2021-2022. Komw pil kak eker telephone nempe 320-2705 de 320-2524 ma mie iren kalelapak de kehnonge. Kalahngan en kupwur koaros oh pakair wet sang ohpis de Department en Education, Division of Early Childhood Education, de ECE. Sang Department of Land de kempahn sahpw, pakair wet wiawadahr pwehn sekerehki kupwuren wehi pokon en Pohnpei me sang ni anahnepen onondahn tehnpasatail ohpis en sahpw, met mehleldahr anahnepen kesoudahn wasahn doadoahk ong ni lepin ansou, oh pekipek, oh pwehki kamwekidpen oh koasoandien dipwisoun doadoahk e pahn wiewiawihki nan irair en wihk riau de siluh, a ohpis wet men patohwan sekerehki wehi pokon me iren pekipek anahn karuwaruhte me ohpis wet pahn patohwan apwalih lao lel ansou ieu me wasahn doadoahk pahn soandier. A pakair pahn patohwan wiawi oh sekerehki wehi me ohpis wet kakehr apwalihada sahpis en doadoahk koaros me kin wiawi sang ohpis wet. Iren kamwekid wet pahn tepda manaman, de tepdahr manaman ni 12 en Sulai pahr 2021. Ohpis wet pahn ni lepin ansou patopato nan Main Administration Building, wasa me Treasury oh Administration kin pato ie. Kalahngan en kupwur koaros, sign Peter M. Lone, Director. Sakarada sang Kolonia Town COVID-19 Task Force ong irail kan me koukousoan nan Kolonia, ahpw saikinte ale dok en silasil en soumwahu keper coronavirus COVID-19. Kumwail en kupwur kalahngan oh pwarodo Nialem, Sulai 30, ni gym en nan Spanish Wall Park sang kuloak 10 palinimenseng lel kuloak 3 mwurin souwas. Kolonia Senior Citizens Association pahn kaunopada mehn ketin ong koaros me pahn pwarodo Nialem, Sulai 30, pahr 2021, kuloak 3 mwurin souwas en rahno. Mie bingo en rais, malek, ramen, pwihk oh soahng kei. Kumwail ketido pwe Kolonia en sokola mwowe. Ma komw anahne mehn peidaid ong rahno, a komw eker nempen telephone 320-5070. Pahn kapwurehiong nempen telephone 320-5070 ma komw pahn anahne mehn peidaid ong rahno. Nialem, July 30, pahr 2021. Kalahngan en kupwur koaros, Kolonia Sokolamwo. Pakairong tohn sukuhl koaros me pahn patohwan karadahng nan pwihn ke-12 de senior ong nan public high school kan nan Pohnpei ong pahr en sukuhl kapw 2021-2022. Registration oh orientation ong seniors de 12th grade pahn patohwan wiawi tepdahr ni 8, July 26, pahr 2021, oh pahn lel ni 6, July 30, pahr 2021. Pekipek wiawiong tohn sukuhl kan en kalahngan oh pwarala ni amwail tungoal high school kan oh register pwe kumwail en patohwanda amwail tungoal class schedule kan ong nan pahr en sukuhl kapw wet. Sukuhl de kasukuhl ong senior de pwihn ke-12 pahn tepda ni 8, August 2, pahr 2021, ong pahr en sukuhl kapw 2021-2022. Pekipek wiawiong koaros de mehmen me iang karonge audepen pakair kesempwal wet, re en kupwur kalahngan oh iang pouse audepen pakair wet ong irail tohn sukuhl kan koaros me pahn iang towehda pwihn ke-12 de 12th grade nan public high school kan en wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwur koaros. Pakair wet sang Department of Education, Division of Secondary Education. Pohnpei Utilities Corporation examination announcement. Closing date, August 3rd, 2021. It is the policy of Pohnpei Utilities Corporation, or PUC, that qualified FSM citizens be given first priority for employment consideration. Non-FSM citizens will be considered if no qualified FSM citizens are available. Position, power plant operator, salary $347.20 biweekly plus COLA. Location, Department of Power Generation. Example of duties: operates and maintains stationary diesel and gasoline engines, generators, electric switchboards, and other power plant equipments according to standard operating procedures. Monitors the equipment for any unusual noise, odors, vibrations, or possible malfunctions, diagnoses and, if possible, remedies the causes, and reports such occurrences to the shift supervisor immediately. Consistently monitoring indicators or indicating instruments and immediately notifies dispatcher of readings that are beyond specific or specified parameters. Informs the shift supervisor immediately of any other abnormal changes in operating conditions. Observes, records, and interprets readings taken from the instruments in the control room according to standards operating procedures and makes detailed notes of data that are beyond specified parameters and enters such information into the log. Also note and enters any other unusual occurrences. Lubricates and fuels engines and generators according to procedures. May make minor repairs or on equipment using hand tools. Applies safe work practices on the job and otherwise follows rules and regulations regarding safety and security in the workplace. Education and experience: 1 year certificate from college or technical school, or graduate from apprenticeship program with training in power plant operations, and 2 years experience in electrical power generating facility or equivalent combination of education and experience. Application forms can be obtained and returned to the Office of Human Resources at PUC main office with copies of the following: copies of certificates earned, employment reference letters, and other references and or documentation that describes or verifies your working experience. Thank you very much. Pohnpei State Government, pakair wet wiawidahr pwe ohpis en kempahn kamarain de Department of Education en patohwan sakarehki wehi pokon en Pohnpei me irail tohndoadoahk en kempahn kamarain pahn patohwan pwarek ehuehu wehi kan Pwe ren kak kapehse ire kesempwal akan me pid duwen sahpis en sukuhl bus ong sapwellimatail tohn sukuhl kan me pahn patoh nan public sukuhl kan. Pilahn en sahpis wet pahn patohwan tepier oh sahpis wet pahn tepida sukuhl August 10, pahr 2021 patohla. Pekipek wiawiong koaros en ketido de patohdo iang towehda wie lamalam kesempwal wet. Rahnwet Niare, July 27, program wet pahn wiawi Sokehs, kuloak 10 lel kuloak 12, Palikir Sukuhl. Oh keimwsekla lakapw Niesil, July 28, nan Kolonia, kuloak 10 lel kuloak 12, Kolonia China Friendship Gymnasium. Sapwellimamwail ketido de patohdo oh towehda wie lamalam wet me pahn inenen utingada mehlel tuhpene kesempwal wet. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak keinemwe, a komw kak eker nempen telephone 320-2104 de 320-2105, iei Department of Education. Pakair wet sang Stanley S. Etse, Director en Education, Pohnpei State Government. Keimwseklahn pakair This is to inform the general public that the Pohnpei Environmental Pohnpei Port Authority would like to announce and to inform the general public that Pohnpei Port Authority, also known as PPA, is now soliciting bid proposals for the maintenance of airport runway park markings. Closing date of this announcement is August 1st, 2021. For further information, please contact FMNIT manager at telephone number 320-2793 or via email bronson.sam@ppa.fm. I'll say again, bronson.sam@ppa.fm. Thank you very much. Signed, Pius Roby, General Manager. Maing ko, iei met pakair kan me kak en sansalehiong kupwur akan. Kuloak en sapwellimar V6AH radio station, minit 27 sipelelahr kuloak 10, kitail pahn ketin sapahl oh pepehse wei nan sapwellimatail program en kamweit. It might have broke your poor little heart when the boys used to say you look better in the dark. Oh, but now they'll give all they learned in school to be somewhere in the dark with you. Oh, yes, they would. And when the teacher would ask a question, you would always raise your hand. Oh, but somehow you never got your turn, and my eyes would fill with water, inside I'd burn. Oh, yes, they did. Homely girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman, homely girl. You used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, yeah. There was a boy who used to sit beside you. He'd like to hold that place his whole life through. Oh, you were beautiful to me. You had a Ewen me song kaselehlie, re ketin kapaido kalahngan Pohnpei Radio V6AH, iei kisehn Radio Paipan me patohwan Pohnpei, pak en patohwan kadare tungoal ngihl sang nan kousapw Darapap Delonier Weinet ni kilohertz 1449. Ong kapardahn AM radio station kan, cable TV channel 22, FM 89.7, live feed Facebook, YouTube, pohn Pohnpei Public Broadcasting Corporation. Mwohn atail pahn ketin patohwan pousehwei sapwellimar atail tungoal program en kamweit en rahnwet, audepen mehn pakair kapehse ehu konehng en sansalohng kupwuramwail kan ni menseng en rahnwet. Met me pidada pweidahn kamwadong kan me mieier ong Liberation Day en 2021, iei kamwadong en volleyball. Niepengo iet duwen pweidahn kamwadong en volleyball nanpwungen irail lih akan, Lien Mwekillo, Siaiong Lien Weinet, oh sansal me irail Lien Mwekill me patohwan paiamwahu ni arail wiadahr score 25 mwekill, oh Net koledi de wiadahr score 23. Ong keriaun kamwadong, Kolonia Town lih, Siaiong Lien Wein Madolenihmw, Lien Wein Madolenihmw me patohwan paiamwahu, oh Madolenihmw wiahda score 25, Kolonia koledi deng de score, wiahda score 3 ong nan set keriau, sohte final. Ong kamwadong en Nialemo, nanpwungen irail ohl akan en Wein Madolenihmw oh Ohlin Sokehs, sansal me irail Ohlin Sokehs kan me patohwan paiamwahu ni arail wiadahr score 25 Wein Madolenihmw, oh Sokehs, kupwurmahk, score ong Sokehs oh Madolenihmw, Sokehs wiadahr score 25, oh Madolenihmw koledi score 19, oh sansal me irail Ohlin Sokehs kan me patohwan paiamwahu. Ong keriaun kamwadong en Nialemo, Kitti Siaiong Kolonia ohl, Kitti wiadahr de koledi deng 25, oh Kolonia wiahda de koledi deng 21, oh Kitti me patohwan paiamwahu ong nan kamwadong en Nialemo. Leledo aio nin duwen pweidahn kamwadong me mie nanpwungen irail Lien Mwekill, Lien Madolenihmw, oh irail Lien Mwekill kan me paiamwahu, kupwurmahk, irail Lien Madolenihmw kan me paiamwahu ni arail wiadahr, Madolenihmw koledi deng 15, oh Mwekill deng 13, oh Madolenihmw me patohwan paiamwahu. Ong pweidahn kamwadong en Iakiu Umpwei Laud, fast pitch, ni Sulai 22, Ohlin Kolonia Siaiong Ohlin Sapwuahfik, Kolonia me patohwan paiamwahu ni arail koledi wiahda deng 31, kolahn Kolonia oh Sapwuahfik koledi deng 1. Ong kamwadong en Umpwei Laud nanpwungen Lien Kitti oh Lien Weinu, Weinu koledi deng 16, Wein Kitti koledi deng 6, oh U me patohwan paiamwahu. Ong aio, irail mwahnakapw en Net kan Siaiong mwahnakapw en Sapwuahfik, mwahnakapw en Net kan koledi deng 22, oh Sapwuahfik koledi deng 2. Met sansal me irail mwahnakapw en Net kan me patohwan paiamwahu. Ong Little League de irail kisin mwahnakapw pwulopwul kan, ni arail patohwan siaier ni 23, Iang versus TSPYO, oh TSPYO me patohwan paiamwahu ni arail koledier deng 32. Oh kalahngan en kupwur kan koaros, iei met pweidahn kamwadong, pakairpen pweidahn kamwadong me konehng en sansalohng kupwuramwail kan pwehn pil kawahsang kupwuren tohn wehi pokon en Pohnpei unsek, kumwail en iang ketin mwamwahngihpene de patohwanpene pweidahn kamwadong kan me wiewiawi ong ni atail ketieng patohieng kaskasarawi Liberation Day, Sounpar kapai 12 me kitail patpatlahng ni Septempe 11, pahr en Kauno 2021. Kalahngan en kupwuren tohn wehi, kalahngan en irail sounmwadong kan, kalahngan en irail soun apwahpwalih kan, oh pil kalahngan en irail soun pakair kan. Kalahngan en kupwur koaros, oh kitail pahn sapahlih pousehwei sapwellimar amwail tungoal program en karamwelkemweit kan, ni ngilen koul kaselel kan en Pohnpei. They all wanna ask me for a date, but they don't know how. They don't know how. Homey girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman, homey girl. You used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, yeah. There was a boy who used to sit beside you. He'd like to hold that place his whole life through. Oh, you were beautiful to me. You had a heart no one could ever see. Oh, yes, you did. I was the only one who offered to carry your books, took all the stares and laughter with the dirty looks. What I saw then, what they see now. They all wanna ask you for a date. They don't know how. They don't know how. Homey girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman. Homey girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman. Homey girl. Oh, yeah. Kompoakepahi, kompoakepahi, apwal me I mi loale. Nan kelehse, oh wehwehki, tiwolauwe. Ma ke wehwehki anahn wet, piserdo mahsen. Wehwehn kin nah oh kamehlele me I lokolok. Kompoakepahi, kompoakepahi, apwal me I mi loale. Nan kelehse, oh wehwehki, tiwolauwe. Ma ke wehwehki anahn wet, piserdo Wodilong ala mwohn tinou sakiso. Perepereniki ei rongorong ilen kesehda. I mwemweitehla soutik o, ahi kilang oh komw kak alehdi nan romance. Ahi perenikihla. Ahi wodilong ala mwohn tinou keimo. Perepereniki ei rongorong ilen kesehda. Loose, ke foot loose, ke cha-cha surupak loose, ke foot loose, matere ke nong foot loose. Mweredi tikidi, nambwana mwen, soangen ong kin matere, en kale. I mwemweitehla soutik o, ahi kilang oh komw kak alehdi nan romance. Ahi perenikihla. Ahi wodilong ala mwohn tinou keimo. Perepereniki ei rongorong ilen kesehda. I mwemweitehla soutik o, ahi kilang oh komw kak alehdi nan romance. Ahi perenikihla. Ahi wodilong ala mwohn tinou keimo. Perepereniki ei rongorong ilen kesehda. Loose, ke foot loose, ke cha-cha surupak loose, ke foot loose, matere ke nong foot loose. Mweredi tikidi, nambwana mwen, soangen ong kin matere, en kale. Mweredi tikidi, nambwana mwen, soangen ong. Mweredi tikidi, nambwana mwen, soangen ong kin. When the world has turned its back on you and you feel like letting go, you're almost letting go. Kalelapak nempe ehu me pid doken silasil en COVID-19. I anahne iang ale doken silasil en COVID-19? Ei, e konehng ken iang ale dok wet. Dok wet pahn sewese doareiuk sang COVID-19. Ma ke alehdi COVID-19 mwurin ahmw iang ale dok wet, a dok wet pahn kak en katikala sensuwed kan me rasehng karakar, mwopw, nankilmedek, mehnmwus, pou, de kopokop. Dok wet pahn pil kak Oh, dear God have mercy. Oh, it's the COVID-19. Oh, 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 the world is dying. Kalelapak nempe riau me pid doken silasil COVID-19. I pahn kak alehdi COVID-19 sang doken silasil wet? Soh, sohte mwahsen COVID-19 nan doken silasil wet. Mwurin wihk kei doken silasil wet ahpw pahn kak mie katepe de kak tepda doadoahk nan paliwar. Me wehwehki ke pahn kak alehdi mwahsen COVID-19 mwohn de mwurin ahmw ale dok. When the world has turned its back on you and you feel like letting go, you're almost letting go. Then comes the outbreak of this COVID-19, bring destructions to the world. Kalelapak nempe 3 me pid doken silasil en COVID-19. Ma I alehdier COVID-19 ngehi mwahula, I anahne ale dok wet? Eimei, pelien kempahn roson mwahu nan sampah iei Center for Disease Control de CDC, patohwan kaweidadahr me konehng Kalelapak nempe 4 me pid doken silasil en COVID-19. Nei seri pahn kak iang ale doken silasil en COVID-19? Oh soh. Roporop en doken silasil wet saik mweidada pahnangin sounpar 18 en iang ale doken silasil wet. Kalelapak nempe 5 me pid doken silasil en COVID-19. E konehng aramas me ahneki kohwa soumwahu pwukat, mwekid en ntalaud, suke, mwopw, ngolngol, mohngiong, paun laudla, de paun sohte konehng paliwar, de obesity oh cancer, en iang ale doken silasil en COVID-19? Ei, e kesempwal aramas me ahneki soumwahu pwukat en iang ale doken silasil wet. Kalelapak nempe 6 me pid doken silasil en COVID-19. E mwahu ma pein soumwahu COVID-19, de I en ale doken silasil pwehn wia mehn sawa? Oh sohte keperpe, e pahn kakehlaka doarepen paliwar. Kalelapak nempe 7 me pid doken silasil en COVID-19. Dahme I anahneki dok pak riau? Oh, doken silasil me mie ansou wet anahnepen en ale pak riau pwehn wia mehn perehre mwahu ong paliwar. Kalelapak nempe 8 me pid doken silasil en COVID-19. I pahn kak pwarada, ahpw e pahn kak sohrala de mwahula mwurin awa kei de rahn ekei. Nsensuwed me rasehng medek ni peh wasa me dok wiawi, moang medek, nan kilmedek, mehn mwus, karakar de soangiangi. Kilel pwukat kasalehda me wini wet doadoahk nan paliwar. Ma nsensuwed pwukat doarala, a komw eker nempehn delepwohn 320 3109 de 320 3144. Kalelapak nempe 9 me pid doken silasil en COVID-19. Mie kasuwedpen doken silasil ong COVID-19? Pwehki ropropen doken silasil wet e doudoulahte, e saik sansal sang irail semen kan me mie kasuwedpen doken silasil wet. Kalelapak nempe 10 me pid doken silasil en COVID-19. Ia mwomwen ei pahn ese me doken silasil en COVID-19 wet? Silasil wet en doadoahk, oh roprop en keperpen doken silasil wet pil doudoulahte mwowe. Kalelapak nempe 11 me pid doken silasil en COVID-19. Dah I pahn wia ma mie nsensuwed pwarada sang dok wet? Ma mie nsensuwed me pwarada sang doken silasil wet, a komw eker delepwohn nempe 320 3109 de 320 3144. Kalelapak nempe 12 me pid doken silasil en COVID-19. Ko ansou wet doken silasil wet patpatohda Public Health oh Kolonia Dispensary sang Niehd lel Rahn Kaunop kan, sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 3 mwurin souwas. Kempa en roson mwahu men kangoangehki aramas koaros me mahkier sounpar 18 patohda en iang ale doken silasil wet. en ken mihmihte rehi. Wekewehte nan ei lamalam. Kowehte kelehpw, kowehte nan mohngiongih. Kompoakepahi, I men kawehwe wehi. Kowehte kelehpw, kowehte nan mohngiongih. I men ken ese me kowehte nan ei lamalam. Me kowehte kelehpw, kowehte nan mohngiongih. Ei, I men ken mihmihte rehi. Wekewehte me I To the left, to the right. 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 Kaselehlie maing ko, pitsang rahn pwukat se kin perenki. Oh, se kin esese, nan dokachang no kakachang wo. Tumbai, tumbai, neneste, kapweste, kaumweste. Mata, mata, kureio. Oh, se kin esese, nan dokachang no kakachang wo. Tumbai, tumbai, neneste, kapweste, kaumweste. Mata, mata, kureio. To the left, to the right. To the left, to the right. Kaselehlie maing ko, pitsang rahn pwukat se kin perenki. Oh, se kin esese, nan dokachang no kakachang wo. Tumbai, tumbai, neneste, kapweste, kaumweste. Mata, mata, kureio. Oh, se kin esese, nan dokachang no kakachang wo. Tumbai, tumbai, neneste, kapweste, kaumweste. Mata, mata, kureio. Awi, awi, awi. One. Serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs, yeah. Serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs, yeah. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor, eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor, eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor, eh. Oh, ei serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Oh, ei serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Ei serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail kahlek mahs, yeah. Ei serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail kahlek mahs. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor, eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor, eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor, eh. Oh, ei serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Oh, ei serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Ei serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail kahlek mahs. the girls now shaking and grooving, and all the boys now making a move. And I'm here sipping on cranberry juice when it's pretty on thing with a high heel shoe. Drop to the floor, everybody's like, ooh, you're looking at me and I'm looking at you. If I come a little closer, tell me what you gonna do. Let me take the first leap and see what it do. 'Cause I know that you wanna dance with me, baby girl, you are my fantasy. Come, let's dance to this melody. We can call this our dance therapy. My body, your body, our bodies. Oh, oh. So come and put that body on me. Thank you.